Ebirengererio biane ebi, omwana goika agende Nairobi asomere oo. Egento kende gia kabere, John ekero achete baka nabwate eright gose mosacha onde bwensi ekero bagosanire na mokaye, nabwate eright ya okogenda baka bong'ina biara, agende arigie abaibori ba omong'ina oye, baisaranse bakwane, barore ase amagoso are, bakwane. Igo John ekero achete igaa, akagamba na inche inche ng'ina, goika ngambe nere. Torore ase amagoso are, torore gose naye ore omogosu, gose nere, ekere moigwanane, moche amo, mogenderere obogima buna bwarenge, mokinie abana more amo. Enchera eywo omoibori oyomo agokinia abana teri gochia yaba ngiya, enchera eywo otigerete John akorenda omwana bweka, teri ngiya. Lakini manya ng'a John nkoge omwana ere goika John agenderere komosomia, aende Nairobi amobeke esukuru. Ki nakio ekerenga kiane? Yaani mama, mpaka yaikire ase ogoteba ng'a toikaranse na John, toigwane, tomenye nere. Mama, Nabere igo. kwang'era kwanda chire nchitari chiago, igo tari yago tari aye obwate ogokwana, kera omonto omanyete nabwate obogima bwaye, kera omonto inche rina inche nimete obogima bwane ng'aki bobwenerete koba, nimete monto ntaete komenya nere naende oywo takoba John pi. Naki bono otagete omwana oyo amenye ase oboiko obo bwensi? Amenye na ise bweka gose more mwensi amo? Omwana Gose ninche kare naye? Ninche kare na inche ninche ninche ninche. Omwana goika agende ase tata omwabo naende goika asomere Nairobi. Nyabete, Eh, sagini. amang'ana aya gwantebirie rero, nabeire ginkonyakanya ase engaki entambe. Kwabeire kogontebia nong'anchete, lakini rero. Yaani estyle gwakwanire mpaka naigure enkoro yane yateremire. Nimbwate chistress chinyinge, lakini chiasirire. Kobera naye, ndoche buna aye neriogo ria enkoro yane, aye neriogo ria omoyo one. Goteba nansieke enkoro yago ondute ekebungo onyanche, eki nakio egento ntagete nainche onkorere. Bono iga. Inche bono iga ninkorora ande lakini omonto taiyo ndarore naende goetania aya. Monto taiyo ndaigwe otatiga aye. Bono iga ngo igo onde ready kobera naye aye bweka, gento nkeiyo keratwatanane. Kabere, nkoborie naende, Mbori. nore tayari kobera nainche? Sagini gaki inki keragere timba tayari. Ayio Yoshua togochenchia birengererio. Birengererio tingochenchia, onye ndiri nare gocha gochenchia ebirengererio, oinyore ekero kwanyorete, onye minto nachiete, nachiete minto, ngateba tiga ng'iche mino, ase eng'encho nagotrusteti ngateba ng'a nabo orandende naende tinchi gokorerwa eki nakoreretwe. Amang'ana abo naya bosa ng'a Tata oyo ore igoro iga abuete bionsi, iga akobuna birecha, iga akobuna Inche birecha. nonya Igo nobwesire. kwarora buna riria arabarabia omoro iga, oroche aria gocha gogoikera. Igo bono, ne chinguru chiao, gose ne chinguru chi'Omonene, ng'a Tata oyo tokorera obotuko na omobaso. Oyonde otana komorora mwaye, onde ona korora mo- ona Aye komorora beka mwaye. amasabo aria, beka amasabo Amasabo buna aya bono tokobeka. kwanosire iga gwankeroire naende ong'aranetie Bono ombegete buna buya. oroche omwana ominto nkobegete buya igo, ngoteba ng'a omwana ominto Oyore chistress igoro, chietire oyore kando. igoro gaki tagontiga. Yaya, bono bono tiga ng'ende, Eh, omwana ominto ching'eni aye genda. narigie, Eh. eh bono tiga ng'ende naende tingotiga, Eh. ochake kona gotwara chistress. Eh, bono Inche kwarentire egento ang'e, bono ntagete natigire omwana ne ominto. chistress, Eh, tigana pi ng'a natigire. kondoche, nayeisaneka. Omosacha oria okare koragera baba. Ee, nkoragera akare. Inde aye onya kweruterera nsa, naye ragera, onye nyabeta, nyabeta tari ng'a nyabeta naende bono oranyore ng'a akare buya. Kwamoigwete baba? Aye buna nagotebirie omanyete chindoto chiane. Buna okorasoka ore omwoge kwamoigwa? Aye buna nagotebirie chindoto chiane, nyabeta nere mbuya agakare, ekero arache bono rirorio, inki rirorio orakore? Esere, esere. Erinde, igo bono teba ng'a omonene. Tata oyo ore igoro, ng'a aye bionsi imanyara. Igo tiga ng'ende tinya gosaria chinsa, chinsa chiaerire, tiga minyoke gochia iga iga, nagotigeire omochie. Kera egento okere tayari, nonya na amache eye tokorete, ninchiete kere ching'eni nindigeti, igo bono aye tona goetia. Tiga ndemereri bono ki kwang'eire omwana ominto obwagare na obwarabu kwandentire kwandentire ang'e kwandentire kwandentire naikire ang'e bono buya, kende nkeri ndakore ase omochie oyo. Igo ngokora buna ogontebia nimaete nomwogo ore. Tiga kona gwechanda Natigire. aba yane mbarenge bono baria oria bakare nyagitari. Igo otagete riori riria inche mambia emaragoba ng'a nyagitari ngocha gokora Yaya. ng'a bosibori ominto ng'a ne chistress mobegete nyagitari na amariogo akonywa. Yaya. Tigana pi, Natigire. nagokaniri ng'a tigera tata chiguru babogorie. Natigire. Na bionsi ng'a biere. Natigire. Kiricho mwanzo hakikosi mwiso. Kiko na mwiso. Na parapara ndefu haikosi kasoro. Naboigo. Igo obokasoro obonge ntige. Mbwati buna omong'ina oyo antebirie nabo ndakonyeke. Gose ominto osaberanie ekanisa aria ase ogochia. Eh bono irorio, irori bono naende ninche ndengereri boire boire gose ninche ngoekora naende abana abwo bane bako nyabeta buna akonya korigiwa iga are amasabo aya nabo arache komoyiora korwa aria ase akare, na bitutu one buna bachiete bagantiga, omong'ina oyo bono agontebia ng'a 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 ontiga gati ndengereri. Igo omong'ina omokungu omogima nabo okorarengereri ng'aki ng'aki, ng'aki yarenge. Bono ngocha gotoka iga iga mwa omong'ina oyo isiko iga ndamborete amagoro, na makori ooria kwa Reuben rogoro, noakare akare konya koragera mokumo, inche bono noo ng'omete iga. Inki? Mwamuete. Inki? Yaani obo nabwo obwanchani ndoche bono omanyete. Kerende teiyo. Mwasoire indiba ime yaani Bono mwabeire, yaani monga chifara omanyete motantaine mwensi bono. Omanyete saii nonya chingoko nabo chiko chikogireka iga aria ata motarochi. Ogagakie ekwe. Ai, Kwarorire chimori chiria emori eria ere maate aria kwanyerusia? kwarorire bono. Kwanyerusia? Anyway, mabete teba ng'a Mbuya ande mogaka. mbuya kwaraire. Mbuya naraire. Naye ntameti. Ah, inche mbuya ande. Esagi nakonya gokong'aina. Sagini. Sagini tarantei kende. Aumete sagini, noche bono iga, bono iga nabo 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 nkogania bono obe iga. Amaino osogete isiko rioka, eh, oigwete enkoro yaani bono saii yaeteremia. Monto nagotebia oikang'ana na obweri, nkorora gwachia gotioka. Aye oroche tindi tari buya ande. Aye oroche tari buya ande iga Bono, abande. tiga bono ngotebie bono, moche buna ore buya igo, maintain koba igo. Matuko abere atato tindora naende kwamoigoreire gochia, naende ebiura mbago binde naende bisoanane gati, naende ochake kondera. Aa, oyo iga bono iga nkwegiseri. Mama, ndakana bono ng'a mwana oyo tari kogenda, inki bono orakore? Ngokoboria ng'a inki orakore ase eng'encho omwana noyo one, eh, ndakana ng'a tari kogenda Nairobi eywo okonyora ng'a Nairobi nyorobi nyorobi konya kogenda ororo, inki oroche orakore? Bono bono nakanire tari kogenda, kora ekero ogokora, tari kogenda. Naende omanyete, amasikani aya nakorete ngacha, omanyete nomanyete ng'a nanyoretwe sana lakini nkareta tiga aminyoke kwang'iteire chisimi okobuga na ena enatamete na na efigo yago, gose na erini riago nachete nario, nateba gaki, oranyore nkabwate efiri erini riaye ntamaeti, oranyore na amasaa aye naimogete naro, tiga aminyoke bono. Nachire okonya gontebia ebinto bitabwati omopango, mwana oyo ase taiyo akogenda, nonyigwete? Amasikani aya nkoete ngocha na amasikani kwarora ng'aki, tiga ache moburuge buna otagete, ngocha nche gotegerera, gwataka ngocha ng'iche ng'iche gotegerera nanyora ebinto ogontebia mbibwati omopango, mwana tari kogenda Nairobi. Nairobi eywo mokarachwe mogende mwane mosome, nabo okonyoiyoria esukuru ase kwanyetigerete. Kemonto, manya nche enyoko. Naende kwamanya ng'a naki okorusia ase omonwa oo. Bono, kayio okogenda totarakora gokwana, Ekwani. irana baka oisaranse, tobange naki amang'ana are. Banga na choni ng'aki mogocha kogenda nere esukuru. Naye otakeire osome bono iga ase ekerete. Kemonto inche nyoko, Nyoko. manya enchera okoiraneria mama omino. Ngakobogoria emetienyi kianda ase eyo nagosambete kemonto. Kemonto, ekwagenda? Hello. Eh. Mbuyande ntebie. Eti? Nyanchera akora ki okoeresa? Akaigorera nyabeta. Ngai ngai ore? Gaki tiga kongeresa, tiga kongeresa, tiga gontebia, nang'aki? Obiiga bwosa. Nyabeta, aye nyabeta.